Marco, akala ko ba kung sa side ni Pulpuli? Di kaya na, ang karakter ka agad kasi, sinusoy nyo. Kuya pa. So, iyabang nyo mga... Ba't di ka sumali? Karakter! Your life belongs to us. Let's go! Let's go! Formation mo! Kaya! Gay! Next one, ma'am. Stay! Formation nyo, huy! Babato na, nagkatatawa. I'm not ashamed. Gay! 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 3. Sobaw, ginagawa mo dyan. Balik sa gitna. Linis! Marco, Marco. Takbo sa akin, ha? Power! Drop mo! Ay, nako. Marco, wala ka dyan. Marco, wala ka dyan. Sige, sayawin mo lang. Sige, sayawin mo lang. Power! Multo, multo! Igay! Tagal na step nyo na yan, oh. Good. Igay, dyan! Sigaw! Pagod! Karakter. Tingin lang dito, ha? Pag ganun. Ba't na kayo kung kayo? Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yeah. Tingin lang dito, yung mukha nyo. Hawakan mo, Ana, Ana. Hawakan mo. Hawakan mo siya para masanay. Good. Huwag kang ingiti, sabi. Kasan mo na ba, Marco? Uy! Marco! Madali ba? Father who art in heaven, Right. hallowed be thy name. Marco! Tulong! Ah! Go! 4, 5, 6, 7, 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. But deliver us from evil. Ba't di nyo ginagawa? Kala ka yayapang nyo umataw. Wala naman. Huwag kang magtatakwaan. Matawa ka lang kasi. Hindi mo ba rin